Haiˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˬ hkui hk'aˆ awˬ k'ai chehˇ ve mehˍ. Poˬ htoˇ caˬ hkui hk'aˆ k'ai ve yaꞈ k'aw chi hk'e law mehˍ. Geh taˆ geh yaꞈ teˇ pawˆ leh ga-oˬ mehˍ le chaw, naˍ kuˉ g'uiˬ k'oˆ ve ceˇ le. Caˬ hkui hk'aˆ awˬ kaꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ law mehˍ. Iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ bvuhꞈ paˇ awˬ dawꞈ a ve law le. K'ai shaˍ le naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve ca nyi shaˍ. Saꞈ ma na mvuhˇ k'a ve liꞈ hkawˇ naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ teˇ k'oˆ ve, haˉ laꞈ haˉ laꞈ ngaˬ hk'aˇ suh a g'euˆ laꞈ mehˍ, vaiˇ vaiˇ laꞈ mehˍ, hkui sheh maˇ zuhˬ kaꞈ vaiˇ a mehˍ. Haˉ g'euˆ laꞈ haˉ g'euˆ laꞈ chi lehˬ, poˬ htoˇ haˉ pui suhˍ lonˉ kaꞈ daꞈ jaˇ. Poˬ htoˇ naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve mehˍ chi hk'e le law, nyi sheˍ nyi sheˍ nyi sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ yaꞈ paiˍ la mehˍ paiˍ la mehˍ le. Naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve le, sehˉ suhˍ pehˍ diˇ baˇ-ehˍ, naˍ kuˉ g'uiˬ bvuhꞈ paˇ loˬ ceˇ le. Naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ ceˇ. Chi teˇ hk'aˇ-oˬ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ uiˍ jaˇ law le. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ fiˍ leh choˬ paˇ co paˇ awˬ kaꞈ juˇ tawˆ-e gaˬ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hkui htaˇ k'o iˉ kaˆ uiˍ jaˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ hkanˍ tawˆ-e maˇ gaˬ mehˍ. Chi teˇ cawˇ iˉ kaˆ a tcuhˇ yaw la ve ceˇ le. Chaw cuꞈ check in te a ve law mehˍ le. Caˬ hkui hk'aˆ-oˬ, a shu laˬ kaꞈ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ha g'a htawꞈ a ve naˉ. Caˬ hkui hk'aˆ awˬ gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve naˉ. Haˉ laꞈ mehˍ, sehˉ suhˍ pehˍ diˇ baˇ-ehˍ, naˍ kuˉ g'uiˬ bvuhꞈ paˇ loˬ, nawˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ. MV htawꞈ lawꞈ lawꞈ te k'ai chehˇ ve mehˍ le. Chaw naˍ kuˉ g'uiˬ bvuhꞈ paˇ-oˬ ve le, sehˉ suhˍ yoˬ. Yaꞈ nyi chaw kaꞈ gaˬ la ve ha lehˬ jaˇ le. Naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ ca nyi la ve, naˍ kuˉ g'uiˬ k'oˆ ve chi hk'e law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve caˬ hkui hk'aˆ chehˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ law mehˍ. Iˉ kaˆ lawˬ lonˉ kaꞈ hk'aˆ jaˇ-oˬ ceˇ, yaꞈ ya ve law le. Naˍ kuˉ g'uiˬ k'oˆ ve le chi le. Le naˍ kuˉ g'uiˬ fiˍ laˇ-oˬ law mehˍ. Naˍ kuˉ g'uiˬ fiˍ laˇ-oˬ leh chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ, iˉ kaˆ hkanˍ k'ai gaˬ-oˬ ceˇ le. Naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve le. Le chaw caˬ hkui hk'aˆ-oˬ ve yoˬ. Guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ law mehˍ. K'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o ca guiˇ laˇ le. Caˬ hkui hk'aˆ-oˬ, nyi a nyi sheˍ le nawˬ le. Iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ yaꞈ la ve, yaꞈ nyi awˬ ti awˬ gaˬ laˇ-oˬ naˉ le. Liꞈ hkawˇ hk'aw ceh mehˍ a lo. Oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve Laˇ huˍ paˍ-oˬ, nawˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ paˍ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ caꞈ, awˬ kiˇ awˬ ngaiˇ kaꞈ daꞈ caꞈ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ paˍ-oˬ, nyi ma haꞈ caꞈ mehˍ. Awˬ ngaiˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ le chaw caˬ hkui hk'aˆ-oˬ, chi yoˬ mehˍ le. Cuꞈ check in k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ te laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.